Bura bata 2000 nai homa bo kebo manya. Rega 300 tega hajira nai bo khoroksa manya. Yak bahai se hamjak se masa. মারা গেলে তো অ্যাম্বুলেন্সে নিয়ে আইও না। আপনি কেমনে অটোর মধ্যে নিয়ে আইবো? অ্যাম্বুলেন্স থাকলে যাইতে পারে। আপনি রে একটা যদি সাইডে দিয়ে আর Tini phuaing 6ta ni sini khna phuaing 6ta jora. Ato abo 24 ghonta ta, din rat 24 ghonta puro khlaio. Ta hwnle chwng 2009 ni sini ADC elaka no kwtal haste rwdi hi. Te andolon khlai phemni ta prai 2011 wngkha. 11 bosor dora te boni twino chwng tini oro ADC elaka no dakti dakti kwtal haste rwdi bangwi chwng o lama kaso. Teibo chwng age ADC elaka no BJP bai dailai phoro je kok salaimani, je kok taplaimani, o samung rokbo tini jora kaisa phano samung tangjak ya kho. Obo hai wng tok tongkha. Tamo hwnle nai nai se borok ADC elaka o je bebe tabok 80,000 koti rang nai hi high level monolithic committee bai borok salaimani abo bo tabok kaisa bo rwjak ya kho, rwjak ya kho. Obo omo hai rok ta. Teibo je BJP chwng dailaiwi je borok je borokno asa rwmani kaisa bo samung changya. Tei boni loge chwng IPFT soroksa si dusmai tong. Borok je kok rwma bai chwng kok ma kok khlaima. Tamo le bura bata 2000 nai homa bo kebo manya. Rega 300 tega hajira nai bo khoroksa manya. সেই বাঙালি হোক, ত্রিপুরা হোক এবং যে কোনো জাতির হোক, তারা পরিষ্কার বুঝতে পেরেছেন, সত্যিই যদি এডিসি অঞ্চলকে নিয়ে নতুন রাজ্য ত্রিপুরাল্যান্ড যদি গঠন করা না হয়, তাহলে আজকে নয়তো কালকে, নয়তো 20 বছর পরে এই রাজ্যে ভূমিপুত্র তিপ্রা জাতিদের অস্তিত্ব এই সংখ্যালঘু থেকে আরো সংখ্যালঘু আরো পরিণত হয়ে যাবে। Chini 15 tarik October 2020, chini sara ADC elakano twiwi chini je demand, chwng je bonda khomoni, aboni first ni demand tongo je 12 lokho Tipra dophani satokjakni phitong yoknani bagwi je ADC hasteno kwtal haste swnamnani, abo khe chini ek number demand tongmani, abo Delhi bo chini memorandum submit khaijaknai, at least Tripura bo chwng submit khainai. Number two o tongo chini lai thangnai 2018 ni swkang je BJP central Delhi sorkar rok chwngno je kok rwmani, Narendra Modi kok rwmani High Power Model Committee, a model committee ni report 3 mas ni bisingo rwnani kok tongmani, tini phaiwi two time tini report tlang thangkha. Tak phano Bharat Sarkar chini High Power Model Committee je Tipraland no chaitogwi nainani bagwi abo report tak phano pass khaya, tangwi pass khaya, abo chwng dari no pass khaiwi a report ni mote implement khlaina wngthung, abo chini demand. Number three tongo je 125 amendment empower, je chini ADC no twiwi lai thanai four time jodi CPM phoro phaimani kunu empowerment khaijakya, kintu tabuk IPFT BJP sorkar phaimani yagulo, bises khai chini tribal department ni member sani yak twi phaimani 125 amendment bill abo Tripura government bill pass khai rohorkha, abono dati dati khe Delhi government bill pass khaiwi chini ADC no upgrade khai rwthung. Abo chini demand. Phiya abo bai chini Tiprasa mwthanggra amta haiya, tamo khe chwng mai bwtwi chama jaga chwng mui kaham ma chanai aswk se. Abo chini dopha mwthangna bagwi ekmatro chwng Tripura nango. Hingke tei tongo chini je Kokborok no eight schedule Roman script bai khe danani bagwi, chwng obono dirgo long time chwng movement chini bukung bara khlai tongmani, abono chwng four number point no age bo chwng khlaio, abo khlai tongo, dan dan khe je Delhi government o Kokborok eight schedule no chini Roman script no dana nangthung. Hingke tini tongo je lai thani chini bukung barani je chakri ST quota tongmani, abo je post backlog tongmani, abono dari dati no tini abono nini post no vacancy no dari dati no fill up khainani bagwi o chini pasta demand tei chwng 15 tarik October tei phungni 16 tarik ni phungni 6ta AM jora chini o bon 24 ghonta ni bon, o 24 ghonta ni bon ni madhyome ang joto lukuno kobona muchungo mo kuno chwng party ni birodhi khaimani ya, kuno jati ni birodhi khaimani ya, mo kuno mo khe chini ostitto chini bukung bara Tipra dopha mwthangnani bagwi Omoni rokhani bagwi se chwng tini bon. Abagwi o bon no kebo party hinyawi jatini party hinwi uansugwi jotono phainani bagwi eba joto o bon no manina bagwi dukan pat, school, college, nini joto office rok bondo khai tongnani bagwi ang kobogo. Ang kha khlaio, chini Korbuk subdivision o tabuk jora tei kunu dukan, school, pat kebo khulokjakya. Kha khlaio, borok o bon no manio, karon manna bo nango, karon chwngbo Tipra dophani bagwi se. Jotono hambai, khulumbai kha. Bekar to kwbangma ni se tongo. Aborok tabuk phano chini kunu chakri bakri khlainani sorkaro chini kunu scope maya wngwi nai. Haino chwng chwng kunu bekar wnglai tongo. Abono fulfill khlainani bagwi nai je 25 bosor ontoro chini ST vacant a je post abono chwng creation khlainai dakti dakti fat fat state government ni thani chwng simung bwlai bo thanai yapharkha. Tai abono dakti dakti khlainani bagwi nai chwng o movement o ma aswkkha. Khe bebakno ang bisi kok saliya, joto ani Tiprasano hamjakmung bisingo kwcharwi nai, je o five point chwng obono chwng pasta motha miliwi nai chwng o demand no chwng dakti dakti khe central government tei state government ni bisingo implement khlainani bagwi nai chwng dabi sano. Aswkno hambai. Delhi o thangmani khnamani abo khe. Delhi o hwnkha khe panch jona thangkha, chini minister tai MLAs tai thangkha. Abo mul karon hwnkha khe chini o demand no twi no thango. Boro aro thangwi nai malainai BJP ni state ni president tai a jaga o PMO Jitendra Singh, tai a jaga o tai kwbangma donor minister, tai kwbangma minister rok bai borok, home minister rok bai malai mano. Aboni bisingtwi khe chini demand chwng khologwi tai obono manani ba phaisingo chwng thangnani lamao chwng borokno rohoro. Aswkno. Bwskangni ADC chongbarino naharwi hai khe IPFT BJP ni abo hai khe seat ni no twi kunu koklam khlaijaknai abo hai twma da? Kwbangma newspaper rogo chwng mankha, seat rokni bagwi nai a jaga o thango hinwi nai. Phiya ba oro kunu chini kok kwrwi, chwng abo thanai si IPFT o pass wngmani bo a jaga o kunu siddhanto kwrwi a seat rokni beparo ba BJP IPFT alliance wngnani a kok rok a jaga o kunu kwrwi. Chini main karon wngkha chwng o demand ni bisingo no chwng a jaga o thangmani chwng nukgo.